kon takok tai bo song yoro ke bo chini hasini lukurok no hai ke ba chini hasini borok no mui kutung phalna thangfru ta thokai jati haya ke ba boron thani mui kutung dam kom bai lani ta chai tok di ke bo boroni mui kutung no dam kom bai manna bagai borok no borok 50 taka ni sakang ke no 20 taka ni ge nirok sungjago phiaba borok le satung hingya watoi hingya khlai bolong berai haya ke ba hug tanglai borok mui kutung aji jao mui kutung phalei kebo mairung pai chalai jao kebo khaibo nukhung choli jao haya ke ba nijini chirai no phano borok rungsungna bagai o jagao rang theba jao aboni bagai lukurok no ma sana thango ani o bisingtei tami bagai hingkai borok 20 taka hingke 20 taka na ridi 30 taka hingke 30 taka na ridi kebo khai taibo dam kom bai nana bagai jeng